Wih, lumayan nih, habis manen nih buat minten besok pagi di rumah sembari ngopi. Ya ilah, ilallah, kerjaannya mah menyuci mulu. Ini sebenarnya nyuci ya, nyucinya lagi dikali. Itu laki boro-boro ngebantuin gua nyuci. Kerjanya mancing mulu. Lah tumben ini sepi bener. Lah biasanya ngejibun banyak banget orang pada nyuci di sini. Ya Allah, pada kemana ini? Masa gua nyuci sendirian ini di sini? Ah, bodo amatan biarin aja ah. Daripada gua nyuci ini. Nyuci dulu ya. Ini laki ya boro-boro ngebantuin gua nyuci. Anak begini punya anak satu ya boro-boro ngebantuin emaknya nyuci. Wah, siang-siang begini enak nih mancing nih. Moga aja Juminten kagak ada di mari. Ikan banyak. Ono keke gua lihat laki gue ono kayaknya ono no. Orang salah lagi ono, emang bener ono pucuk ono. Aduh, kopiah merah. Orang salah lagi. Gua patah-patahin biarin ya ntar untuk pancingannya kerjaannya ya. Aku mah kata nyari duit, kerjaannya mancing lu ya. Awas lu ya kalau ketemu lu cuy ya. Lu dasar emang laki kurang ajar lu ya. Bikin gue emosi jiwa lu cuy ya. Kurang ajar lu ya. Dasar laki lu, laki pucuk, pucuk lu kalau bukan laki gua mah cuk lu. Gua banyak pucuk lu. Dasar laki lu. Gue emosi lu cuk lu. Gua kerjaannya mancing lu ya. Oh. Emang dia om dia ono. Oh. Emang dia kopinya merah ono. Orang salah lagi. Orang salah lagi, orang salah lagi, orang salah lagi, orang salah lagi, orang salah lagi. Gua parangin biarin aja. Gua parangin bae ono lagi kayak gini. Gua parangin biarin gua parangin. Di baju sakit biarin dia gua bawa dia. Gua parangin biar gua parangin tuh laki gua. Lama-lama gua bosen juga sama Minten ya. Mau nyari bini lagi. Gua parangin, apa gua parangin apa gua ngumpet ya? Kalau gua parangin, tadi malah kabur. Mendingan gua ngumpet bebek di sini bebek. Ah, ada bangku. Gua ngumpet di sini baik. Dia kau kemari. Gua patahin tuh pancingan lu, ucup, ucup lu ya. Dasar emang laki lu kurang kerjaan lu. Jaya mancing lu, harus nyari duit gua tuh buat gue lu. Gua ngomel-ngomel baik. Aduh, perut gua jadi sakit, jadi pengen berak ini gua. Gua berak dulu sini beda ah. Nah, baru gua ngomelin tuh laki gua si Ucup. Ada orang kan ya? Orang kan ini ya. Gua dari sini ya. Iya, ya, aduh enak bener. Ya ilah tuh jengkol gua pada, aduh pada kanyut. Bodoh amat Ucup makan tuh jengkol gua lu. Aduh perut gua sakit banget ngomel-ngomelin dia ini. Aduh, ini gak bener. Ngomel-ngomelin kena lu ntar cuk lu ya, gomelin lu, gua patah-patahin pancing lu lu ya. Dasar emang lah. Kalau ada orang kan ya, udah ah, gua mau sini bae dah ah. Ah, kena lu ya cuk ya lu. Udah ah. Gua cebok dulu ah. Gua cebok dulu ah. Lu makan nih cebok gua cuk. Gua mau ngumpet ah. Ya sih, beda ya, ngumpet sih beda. Gua ngeliat gua kayaknya ini. Kayaknya dia orang ngeliat gua nih. Aduh, kayaknya dia orang ngeliat gua kayaknya nih. Jadi gua ngumpet sih beda. Orang ngeliat gua ini, beda, beda. Iya dasar emang laki kurang ajar lo ya. Kerjaannya mancing, saban hari rumah. Dasar cuk, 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 cuk. Aduh, aduh cuk, cuk, cuk. Boro-boro bantuin gue namanya. Di apa kayak gue nyari duit, boro-boro ini mancing mulu. Dia mau kemari tuh kayaknya. Gue ngumpet juga. Gue ngumpet di sini kayaknya. Mancing sono kagak dapet-dapet, gua mancing di mari aja. Wah, lo ngapain lo di sini lo? Hah? Ngapain di mari? Hah? Sepatu lo kotok tuh, gua lagi nyuci. Hah? Nyuci yang bener. Nyuci nyuci lo ya, lo kerjaan lo mancing mulu lo ya lo. Lah, lo juga apaan lo? Mancing mulu kerjaan lo, bukan nyari duit lo. Anak bukan dijagain, ngurusin orang di rumah. Oh, anteng-anteng, kenapa lo anteng-anteng bae lo? Bantuin gua kayak nyuci, lo nggak tahu gua nyuci sebenarnya baju lo, baju anak lo. Hobi lo mancing, nyari duit sono, beli beras. Oh, dasar lo ya lo, orang bukan bantuin gue sih, bantuin gue nyuci sini lo. Nah, lu makan tuh, tai gua lo, rasain lo. Iya tuh, tai gua lo, makannya lo, kerja lu mancing mulu lo. Makan tuh tai gua tuh lo. Bukan bantuin gua nyuci lo, dasar emang laki lo kerjaannya. Ah, gua pengen melorot nih, gua punya gua. Untung lu laki gua cup, cup lo, kalau bukan laki gua malu. Ah, gua empetin lu cup lo. Ah, punya anak satu ya boro-boro bantuin gua nyuci. Ah, dasar lo. Nih, bantuin gua nih. Tuh bawa tuh cucian no, sono no. Wah, perempuan-perempuan gua sambit, gua patah-patahin tuh pancingan lo. Nih, lu beneran gua samperin lu. Dasar emang laki lu, orang tahu diri lu ya lu ya. Ayo boleh yuk. Ah, kita sampai sini nggak dapat mulu ya. Tai mulu lagi dapetnya. Po, lu ngapain Po? Ini nyuci ya? Ya, gua dikali lagi nyuci. Emang apa? Lu berak apa nyuci? Rasain lo, lu makan tuh tai gua. Makanya lo, kerja lu sama tuh kayak sucuk, kerja lu mancing lo, makan tuh tai gua lo. Lo, laki lo, rasain lo, makan tuh tai gua lo. Dasar emang lu pada laki, mancing lu pada lu semuanya lu ya. Kalau megangin tai bini gua ya. Makan tuh tai. Jalan banget. Wah, kayaknya bagus nih bikin instastory di sini. Wah, ada orang mancing tuh. Lama-lama gua bosen juga sama Minten ya. Nyari bini aja. Neng, mau kemana, Neng? Kali ketemu lagi. Ngapain bang di situ bang? Dapat doang ikannya. Aja nih, ini ngapain? Lah ada nih Neng ikan mah, bawa aja. Wah iya itu, lumayan tuh buat Neng makan. Tapi ntar bini abang marah nggak? Gua kagak punya bini, lu kagak lihat gua masuk bujangan begini. Ah, lu ketahuan lu ya, dasar laki lu ya. Kurang ajar lu ya. Lu jangan dangkalan batu aja. Bini lu lagi nyuci, lu sini main nih sama cewek lu sini, dasar lu. Kurang kerjaan banget lu, kurang apa gua sama lu, Cup. Lu kegedik mulu saben malam, gua bosen banget. Apa aja gara-gara lu kerjaan lu saben hari mancing lu. Jalan batu aja. Ah, lu, gua udah kayak begini lu ya, kurang asem banget lu ya, Cup lu. Dasar lu emang laki lu. Awas lu pulang lu, gua kasih ntar malam lu ya, Cup lu ya lu. Kurang asem banget lu ya jadi laki lu. Lu emang dasar lu. Si Ucup bilangnya jomblo, taunya udah punya bini, bininya galak bener lagi dah. Deh ya, bini gua makin lama gua lihat-lihat orang semenggah pisan begitu lagunya. Jangan lupa ya, like and subscribe ya YouTube Cipute, oke? Kita lagi warga ujung. Wih. Bogor, di Bogor. Kita lagi di Bogor. Main di kali, guys. Kali guys, rasa gadis desa guys. Ya, Ucup ini lucu. Kita lagi di Bogor nih buat video nih. Aduh, tinggi banget ini, goyang banget. Nih, oh. Kalau diperhatiin ini goyang nih. Beuh. Ini yang punya Bogor. Coy. Saksikan, tekan YouTube Cimute. Tekan dengan like, share, dan subscribe. Wah.